MLA kilik apor nangtebok ong political party atum dode sangse thekponlong. Lasonsi West Karbi Anglong Kopili Mohila Mondol Congress Committee kechengsi bangphi amei Kheroni Mondol Congress Committee methang asai hem along ingnipon. Labangso amei along BJP lapen APHLC asong atum abui ingraipon. Labangso along kadokave bang 100 sose mohila atum mate nimarli atum Congress asai asong along chepa-okdun. Labangso amei kecharipon lake akimi ameiphi Larta Rongpipi ahin pensi mei chariponlo. Mei along aluhi sarpi aman peng pen kachetongdun West Karbi Anglong District Congress Committee in-charge ameiphi Ilis Ingtipi, West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee ameiphi Sonam Timungpi, West Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Jatiram Pator, West Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Rupsing Bongrung, General Secretary in charge Organization Sotro Sing Teron, meiphu West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Augustine Enghi atum chetongdunsi mei along ardi chipidun rinti. Mei along meiphi Ilis Ingtipi pen kadokave Congress arat kedo-an rong arlo lutsi BJP kechari kechokche alamthe thandamsi lahai amuluk atum aphan Congress along van nangpo pusi mei along pen kachiningri padopon. Ladak Kopili Mondol Mohila labangso kedamtang bothrok aphrang pen ilitum la dak Mondol Mohila President lapen District Mohila President tang la Kareng Phangchopi. Ilitum pini ladak Kopili Mondol Mohila sitame appointment pi-etlo President. Along ye committee sitame non seseng tang kaikai lo. Seseng tangte ku sitame pini nanglitum an sitame theklong. Je alangli along kachirapdunji atum dopik, pini BJP lapen APHLC atum, bihek ko alanglitum, ilitum along penang nangkejoin dun do, nanglitum atang theklong kronglo, lasi alis ateng putangte. Amat kedo, pini kechetheklong, mane ongpik an pini joining kevang ongpik BJP pen punoi, APHLC pen punoi, lapu pen kevang dopik, ma, la-an, aphai bang isap le seta bang pharo apat kedo. Pini joining pen. Tang kiki tang pini Mohila President Kareng Phangchopi, alangli BJP joining ahut bang 100 sose Mohila atum aphan BJP nangthu kepon pu laso alam nang ko-an ahok rat aphan pachini. Lake Kareng Phangchopi laso BJP nangkepon ke lake nelitum kethekdunlong ke neli pen ipudam ya bang lake chubai pulo. Mane Mohila alam kepon nelitum district Mohila pen kepon alang bang phli, no kali bang kethom, lapen Mondol Mohila pen kepon, amatsi alang bang phli ne bang phli kepon pensi bang pharo laso kachipu ke lake chubaipik alam, neli amat ta kaike alam amat ke dak kesi dunbom amatsi cheklo lake chubai alam. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.